Hello friends, welcome back to my channel. So in today's video we are going to cover a very important topic of economics, that is national income and its concept. Many of the students, they are aware about it, and many of them, they consider it's very hard, but the concept is very easy. So it's my humble request to everyone, please watch entire video. Now, what is national income and what are the concept of national income? So, national income means what? It is the total money value of all final goods and services produced in a country within 1 year period of time. National income means the total money value. Now, what is total money value? As we know very well, cloth we take in a form of meter, oil we purchase in a form of liter, and rice we purchase in a form of kg. But their money value is considered national income. So, whenever we purchase cloth, oil, and rice, we are not considering meter, liter, and kg. We are considering the value in a term of money. So, national income is a total money value. So, after selling cloth, ऑयल एंड राइस वॉट एवर मनी अर्नड, मतलब इन चीज़ों को बेच के जो पैसे आते हैं, दैट इज़ टोटल मनी वैल्यू ऑफ ऑल फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस इन अ कंट्री विद इन अ ईयर पीरियड ऑफ टाइम. फाइनल गुड्स मतलब क्या होता है? एज वी नो वेरी वेल, वेन एवर वी प्रोड्यूस एनी कमोडिटी, दैट टाइम कमोडिटी passes फ्रॉम मैनी प्रोसेसेस, such as firm A, he make cotton. Cotton is a raw material. Afterward, firm B, with the help of cotton, he make yarn. Yarn is a semi-product. Then with the help of yarn, firm C make cloth. Cloth is a semi-finished product. And firm D make shirt with the help of cloth. So after selling cloth, whatever price and whatever money earned, that will be a part of national income. So national income is the total money value. You can see total money value means the price of product, total money value of all the final goods and services. So national income means total money value of all the final goods and services produced in a year. हम एक एक साल की ही नेशनल इनकम कंसिडर करते हैं. Now, what are the concept of national income? Number one concept is GDP. We will measure GDP at market price. What is GDP? It is the total money value of all final goods and services produced within the domestic territory of a country in a given year. GDP का मतलब होता है in our country in 1 year in a boundary of India, how much commodity we sold and purchased, or we can say how much commodity we produce and we earned money from them. That is called GDP. And GDP at MP means GDP measured at market price. So GDP का मतलब होता है एक साल में हमारी कंट्री ने जो गुड्स एंड सर्विसेज को सेल करके जो पैसे कमाए हैं, दैट इज कॉल्ड जीडीपी. बट इन जीडीपी वी विल नॉट इंक्लूड एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट. देन द फॉर्मूला ऑफ जीडीपी इज सी प्लस आई प्लस जी. Export and import we will not include. So GDP means within the territory of a nation, after selling goods and services, whatever total money we have earned, that will be GDP. Now GDP at FC, इसका मतलब होता है GDP at factor cost. It is the sum of factor income generated within the domestic territory of a country in a given year. GDP at a factor cost का मतलब होता है whenever we produce any commodity, we use factor of production such as land, labor, capital, entrepreneur. So for them, whatever remuneration we give like rent, wages, interest and profit, so इनके सम को मिला के जो इनकम होती है, that is called GDP at factor cost. GDP at factor cost कैसे निकाला जाता है? GDP at factor cost equal GDP at market price minus indirect taxes plus subsidies. Whenever we want to find out GDP at factor cost, that time from GDP at market price में से we will minus indirect taxes. Indirect taxes means GST
plus subsidies. Whatever subsidies government giving, that will be a part of GDP at factor cost. Next is NDP at market price. NDP का फुल फॉर्म होता है नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एंड GDP का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट. NDP मीन्स नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट. Now, what is NDP at market price? It is the net total money value of all final goods and services produced within the territorial of a country during a given period and it measured at market price. NDP का मतलब होता है the net total money value of goods and services. The net total money value of goods and services. To get NDP, हम क्या करेंगे, जीडीपी में से डेप्रिसिएशन निकाल देंगे. सी वेन एवर फर्म प्रोड्यूस एनी गुड्स एंड सर्विसेज दैट टाइम फर्म हैज़ टू सफ़र फ्रॉम डेप्रिसिएशन. जीडीपी में डेप्रिसिएशन भी इंक्लूड किया जाता है. बट वेन एवर वी वॉन्ट टू फाइंड आउट एनडीपी, देन आउट ऑफ जीडीपी वी विल माइनस डेप्रिसिएशन. मतलब एनडीपी का मतलब होता है नेट इनकम हमें कितना मिला, दैट इज कॉल्ड एनडीपी. नेक्स्ट इज एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट. एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट निकालने के लिए जीडीपी में से हम डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे. नेक्स्ट इज जीएनपी. जीएनपी मीन्स ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट. ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट. Now we will measure gross national product at market price. It is the total market value of all final goods and services produced during a year. See, in GNP we measure and we include income from abroad also. GNP means total money value of all the goods and services produced in a country as well as include income from abroad also. So GNP का मतलब होता है C plus I plus G plus export minus import. Export के लिए we are getting receipt, so we have added plus front of receipt. And payment के लिए we have done minus. Payment हम बाहर करते. So GNP include total money value of goods and services produced in a country as well as income from abroad. Net income from abroad include in the GNP. Next is GNP at a factor cost. If you want to find out GNP at factor cost, then what we will do, out of GNP at market price, we will minus indirect taxes and plus subsidies. Indirect taxes means the tax imposed on one person and paid by another person, that is GST, or we can say sales tax. So if you want to find out GNP at factor cost, then out of GNP at market cost we will minus indirect taxes plus subsidies. Subsidies means financial help given by government. Next is NNP. NNP का फुल फॉर्म है नेट नेशनल प्रोडक्ट. नेट नेशनल प्रोडक्ट. Now what is the meaning of net national product at market price? It is the net total money value of all the final goods and services produced by a country including net income from abroad in a given period of time. If we want to find out NNP, that time we will include net total money value of all the goods and services produced in a country including income from abroad. So NNP निकालने के लिए what we will do, out of GNP we will minus depreciation. GNP include depreciation also, but NNP not include depreciation. NNP का मतलब होता है net money कितना हमें मिला है. What is the net total money value of goods and services. Next is, if you want to find out NNP at factor cost, then it is net total money received by the factors of production for producing the net national output during a year. NNP at factor cost निकालने के लिए to produce goods and services whatever factors of production we used, उन्हें कितने total net total पैसे मिले हैं, that will be a part of NNP at factor cost. NNP at factor cost निकालने के लिए GNP में से we will minus depreciation. D means depreciation. Then personal income. Personal income means what? It is total income received by all individual during a year. Personal income means total income earned by or unearned by person.
पर्सनल इनकम का मतलब होता है टोटल इनकम रिसीव बाय इंडिविजुअल इन ए ईयर. पर्सनल इनकम इंक्लूड earned income or the income transfer from government. Point number 1, personal income means income received by individual in a 1 year. Personal income include income earned by person or transfer payment. पर्सनल इनकम में इंक्लूड होता है इनकम अर्नड बाय पर्सन, मतलब जो पैसे लोगों ने कमाए हैं. सेकेंड, ट्रांसफ़र पेमेंट मीन्स व्हेन मनी ट्रांसफर फ्रॉम गवर्नमेंट टू पीपल इन फॉर्म ऑफ पेंशन, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस, स्कॉलरशिप, दैट इज कॉल्ड ट्रांसफर पेमेंट फ्रॉम गवर्नमेंट. सो पर्सनल इनकम इंक्लूड इनकम अर्नड बाय पीपल एज वेल एज ट्रांसफर पेमेंट फ्रॉम गवर्नमेंट. नेक्स्ट इज, सो पर्सनल इनकम इज नेशनल इनकम प्लस ट्रांसफ़र पेमेंट माइनस अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ऑफ कॉर्पोरेट सेक्टर. अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ऑफ कॉर्पोरेट सेक्टर का मतलब होता है वेन एवर एनी ऑर्गेनाइजेशन अर्न प्रॉफिट, दैट टाइम दे आर नॉट शेयर देयर प्रॉफिट टू शेयर होल्डर, दे विल यूज देयर मनी फॉर अ रीफाइनेंस, दैट इज कॉल्ड अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ऑफ कॉर्पोरेट सेक्टर. सो वो पर्सनल इनकम में नहीं आता है. नेक्स्ट इज माइनस सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन, इट मीन प्रोविडेंट फंड. सो वो भी पर्सनल इनकम में नहीं आता है. नेक्स्ट इज डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम? आफ्टर पेइंग ऑल द टैक्सेस, वॉट एवर इनकम रिमेन टू इंडिविजुअल. After paying all the taxes, whatever income remain to the individual is called disposable personal income. And to get disposable personal income, the formula is DPI. DPI means disposable personal income. DPI equal personal income minus direct taxes. सो डिस्पोजेबल इनकम निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है? आपकी पर्सनल इनकम में से आपने जितना पैसा टैक्स भरा है, जो पैसा आपके पास बचा हुआ है, दैट इज़ कॉल्ड डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम. एग्जाम्पल, सपोज वन पर्सन इनकम इज 30,000 and out of 30,000, 3,000 he has paid in a form of tax to government. So remaining income is 27,000, that is disposable personal income. So disposable personal income means after paying all the taxes, whatever income remain to us. Next is personal saving. Personal saving means after spending money for consumption, whatever money remain with us, that is called पर्सनल सेविंग. पर्सनल सेविंग निकालने के लिए फॉर्मूला है डिस्पोजेबल इनकम में से आपका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बाहर निकालो. फॉर एग्जांपल, एज आई टोल्ड यू कि आफ्टर पेइंग ऑल द टैक्सेस इंडिविजुअल के पास 27,000 बचे हैं. आउट ऑफ 27,000, इफ़ individual use 10,000 for consumption, then remaining money is 17,000. That 17,000 is personal saving. Next is PCI. PCI means per capita income. Per capita income obtained by dividing national income to population. Per capita income obtained by dividing national income to population. पर कैपिटा इनकम का मतलब होता है द इनकम ऑफ इंडिविजुअल, एवरेज इनकम ऑफ इंडिविजुअल. पर कैपिटा इनकम कैसे हम ऑब्टेन करते हैं? पर कैपिटा इनकम निकालने के लिए हमारी टोटल नेशनल इनकम को हम टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करते हैं. सो पर कैपिटा इनकम हाईलाइट द एवरेज इनकम ऑफ पर्सन इन अ कंट्री. नेक्स्ट इज नेशनल इनकम एट करेंट प्राइसेस and constant prices. National income at current prices refers to net national product calculated on the basis of current market prices. National income at current prices का मतलब होता है जब हम अपनी नेशनल इनकम को करंट प्राइसेस पे मेजर करते हैं. When we calculate our national income at current prices, अभी के प्राइस पे जब मेजर करते हैं, that is called national income at current prices, and it is also known as nominal national income. So national income at current prices का मतलब होता है when we measure national income at current prices. For example, अगर हमने 2020 की नेशनल इनकम निकालनी है तो हम 2020 की नेशनल इनकम को 2020 की प्राइसेस पे कैलकुलेट करेंगे. एंड नेशनल इनकम एट करेंट प्राइसेस इज ऑल्सो कॉल्ड नॉमिनल नेशनल इनकम. नेक्स्ट इज
national income at constant price. When we calculate national income on the basis of certain base year, past year, base year का मतलब होता है past year. When we calculate national income on certain base year, that is called national income at constant prices. जब हम अपने कंट्री की नेशनल इनकम पास्ट ईयर का यूज़ करके कैलकुलेट करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड नेशनल इनकम एट कांस्टेंट प्राइसेस, एंड इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड रियल नेशनल income. So student, I hope so this video will definitely help you to clear your concept about the national income and its concept. It's my humble request, please watch entire video. After video, write in a comment box how my video helping you. It's my humble request, and subscribe also. Thank you so much.